Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрии анал таһаартын Горнай улууһуттан көрөҕүт бүгүн от ыйын тохсус күнэ бээтинсэ. Горнай иһигэр-уотугар Манчаары оонньуулара 21 спартакиада күрэхтэһиитэ салҕанар. Ол курдук күн бэҕэһээ хайыы-үйэ түмүктэр тахсаннар кыайыы болуоссатыгар наҕараадалаһан буолла. Бүгүн бээтинсэ да буоларын курдук биһиги кэлэр өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах күн-дьыл туруоҕун билсэр үгэстээхпит. Ол курдук биһиэхэ тус-кул билгэлиир. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. От ыйын 12 күнэ Бөтүрүөп күнэ. От сиэмэтэ ситэр, окко киирии, өҥүрүк куйаас, Бөтүрүөп ардаҕа түстэҕинэ бурдук, отон, тэллэй, дэлэй күнэ буолар. От ыйын 21 күнэ Прокопаев күнэ. Кус оҕото ситэр, кэҕэ үчүгэй дьылга Прокопаевканы этэр. Билигин от ыйын 10 күнүттэн 15 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта тус буол. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥэ 48 градус, күнүһүн 22-26, балайда өрүкүүр. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 45-14, күнүһүн 28-21 градус, эмиэ де бу чэппиэрдиги эмиэ балайда биллэрдик сөрүүкүүр. Уонна киин улуустарга бу субуотаҕа уонна оптуорунньукка чэппиэргэ ардах субуотаҕа чэппиэргэ этиҥнээх ардахтаах, онтон оптуорунньукка көннөрү ардахтаах. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ дьэ бу субуотаары ылга түүҥҥэ 41-15 градус буолар, күнүһүн 20-24 градус лаас буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ 48-16, күнүһүн 29-26 градус буолар. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуотаҕа, өрөбүлгэ уонна бэнньиэниккэ эмиэ быстах ардахтардаах. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга билигин температура эмиэ түүҥҥэ 15-12 градус сылаас, күнүһүн 25-23. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ 15-16, күнүһүн 28-18 градус сылаас буолар. Уонна бу соҕуруулар хаалустарга чэппиэр күн эмиэ этиҥнээх ардахтаах. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө билигин температура бу суббота арыгыга түүҥҥэ 14-10 градус сылаас буолар, күнүһүн 25-20, оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-19 буолар, күнүһүн 22-24 градус буолар. Уонна Өймөкөөҥҥө бу өрөбүлгэ уонна понедельникка эмиэ быстах ардахтардаах. Аны Дьааҥы эр улуустарга. Дьааҥы эр улуустарга эмиэ температура билигин бу сэрэдэ суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 14-10, күнүһүн 25-20 градус буолар. Оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-19 градус буолар, күнүһүн 22-24 градус буолар. Уонна дьэ бу субуотаҕа уонна оптуорунньук күн этиҥнээх ардахтаах. Аны Индигир Халыма эҥэр улуустарга эмиэ температура билигин түүҥҥү 18-11, күнүһүн 18-21 градус буолар, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 13-12, күнүһүн 25-24 градус буолар. Уонна дьэ бу Халыма Индигир эҥэр улуустарга өрөбүлгэ бэнньиэкэ эмиэ этиҥнээх ардахтаах. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү 4-5, 7 градус сылаас буолар, күнүһүн 10-14 буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү 8-5 градус сылаас буолар, күнүһүн 13-11 градус. Уонна дьэ бу субуота, өрөбүл уонна сэрэдэ күннэргэ ардахтаах буолар. Онон дьэ билигин республика үрдүнэн барытынан ылан көрдөххө, кырдьык даҕаны бу ровно туохпут ардаҕа тиийэн кэллэ, Бөтүрүөппүт ардаҕа диэн сылын аайы кэлэр ардахтар, онон дьэ республика үгүс улуустарыгар ити таарыйан аастахтарына дьэ отпун баспыт, сирбит аһа дэлэйдик үүнүө дии саныыбыт. Уонна то күммүтүгэр билигин эстиилэрбит эмиэ бу көбөн эрэллэр. Ол курдук холобура бу суббота күн уонна понедельник, вторник күн күҥҥэ улахан эстиилэр буолаллар. Онон дьэ бу Хан баттааһыннаах, сүрэх ыарыылаах уонна астмалаах дьоннор сэрэнэн сылдьан, эмкитин чугас тутан ыраатыман диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, үүнэри төрүттээччи, быйаҥы биэрээччи, аан алахчыт хотун ийэбит бэттэх көрөн мичик гын. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри Тускул. Тохсус. Ордук тыҥааһыннаах киирсии финалга дьахталлар ортолоругар буолла. Сунтаартан Клара Спиридонова уонна Чурапчыттан Дария Фомина очколара тэҥнэһэн кыайыылааҕы биирдии ытыы быһаарда. Дмитрий Петрович Коркин аатынан оскуола Павел Михайлович Тасовка дьарыктамтым. Бастаан Дети Азияга кыттыбыт, бастакы Дети Азияга. Тан бу Бүлүүгэ буолбут Манчаара оонньуутугар кыттыбытым, бастакыбын онно бэлэмнэммиппит. Онно ситиһиитэ суох этэ. Онтон дьэ күүскэ дьонум көмөтүнэн, поддержкатынан дьарыктанаммын бастаатым. Чурапчылар бэтэрээннэр истэригэр эмиэ тэҥнээхтэрин булбатылар. Эльвира Ефимова 54 очкону сурунан Саха сиригэр маҥнайгынан маастар нуорматын толордо. 19 сыллаахтан хаҥа оҕунан ытан хаҕалаабытым. Бу бастакы улахан күрэхтэһии. Основной үлэм таһынан хөбүлүүр дьарык оҥостоммун олох тиһигин быспакка дьарыктанабын. Элбэх көлөһүн, элбэх бириэмэ баран бу ситиһиигэ кэллим. Уонна биллэн турар команда, бүтүн команда үлэтэ буллаажы. Эрдэ куобахха олох с первого раза табар ыарахан буолааччыттан быһырыга иһин табыллыбыта бэҕэһээ. Куска кыратык хайаан ылбытым. Оноҕоспун букуйан ду хайдах. А так Тэһин күрэхтэһии аайы барытыгар кыттабын. Онтон Александр Оконешников ох сааны 30 сыл буолан баран илиитигэр туппут. Манчаары буолуон үс ый иннинэ утумнаахтык дьарыктанан чемпион аатын сүктэ. Күрэхтэһиигэ мөттөх кыттааччы хоох бары күччэх спортсменнар. Бу ытыгын буллаан орто. Николаев Николай Дьарыкпар буллаан тыһын 16 месте 5 Тёдуттан очколаах таһар Илларионов Владимир алто Томпо не күн буорда. 17 Онтон месте билин 3 буллаан бу очколаах кэм иһин Горохов да угуй бар. Эбэм Онтон оҕолор истэригэр кыргыттарга Горнай иккис хамаандатыттан Розанна Слепцова, Үөһээ Бүлүүттэн Леонид Тартакынов кыайыылаах таҕыстылар. Дикаптан дьарыктаммыппыт. Элбэх күрэхтэһиигэ дьуудам Манчаарыга дьарыктанан. Уонна чаты кыайа мин дии санаабытам. Бастаан ыарахан дьоннор бар буолуктары дии санаабытым. Онно иһин бастааммын бэйэм да үөрдүм. Үчүгүйдүк табарым кус быһылаах. Ыараханын куобах диэхпин сөп. Улахан да буоллар табыллыбат. Ата тиин да ыарахан. Соһуччу кыайыы Ленскэйтэн Александр Пляскинга тосхойдо. Биирдэ да төрүт оҕунан ытыыга күрэхтэһэн көрө илик, ол да буоллар республика чемпионнарын кэннигэр хаалларан 35 очколаах чорбойон таҕыста. Охчуттар тыҥааһыннаах 2 күн устата бастыҥы быһаардылар. Хамаанданан түмүгү этэр эбит буоллахха, маҥнайгы миэстэ Чурапчы, иккис Бүлүү, үһүс Үөһээ Бүлүү хамаандалара таҕыстылар. Онтон аны сарсын муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын ылбыт охчут сүрүн бириис массыына күлүүһүн тутуоҕа. Нюргана Егорова, Павел Пахомов. Гиирэ спордугар күрэхтэһиилэр саҕаланнылар. Ол курдук күрэхтэһии аҕа судьуйата иһитиннэрбитинэн быйыл күрэхтэһии хаһааҥҥытааҕар даҕаны тыҥааһыннаахтык ааһар чинчилээх. Быйыл маҥнайгы күн спортсменнар аҕыс ыйааһыҥҥа күрэхтэстилэр. Уопсайа барыта бу көрүҥҥэ 71 атлет кыттыннылар. Сиһилии Нюргана Романова кэпсиир. Гиирэ анньыытыгар республика күүстээх састааптара кэлэн саала иһэ өрө күүрэн олорор. Бүгүн 22 улуустан 71 киһи кыттыаҕа. Бу күрэххэ 2 аан дойду класстаах спорт маастардара бааллар, иккиэн Үөһээ Бүлүүлэр, 8 Россия спордун маастардара уонна сүүрбэттэн тахса Россия спордун маастардарыгар кандидаттар бааллар. Онон күрэх үрдүк таһымы ыытыллыа диэн иһитиннэрэр күрэх старшай тренера Василий Дьячковскай. Бу биир хаама-хаамай маассабай спорт көрүҥэ. Уонна хаамай боростуой демократичный спорт көрүҥэ. Манна улахан маннык интрига туох суох. Ким төһөнү көтөхпүтүн онон барар. Судья кыайан за судьи гыммат деген итинник преимуществоларда. Онон кыратыттан олох кырдьаҕаһыгар диэри дьарыктаныахтарын сөп гиирэ суурда. Онон бу элбэх залыгын, элбэх тренажерын көрдөөбөт, элбэх спортивный таҥаһы көрдөөбөт. Ыллын да дьарыктаныха. Оннук уонна биһиги тыһыынчаттан тахса киһи гиирэ спордунан республика дьарыктанар диэн бит ааҕабыт. Бастакы күҥҥэ 8 ыйааһыҥҥа күрэхтэһиэхтэрэ, ол курдук 2 ыйааһыҥҥа оскуола саастаах кыргыттар, уолаттар, 2 ыйааһыҥҥа дьахталлар уонна эр дьон. Орто Халыматтан 7 кыттааччы кэлбит. Ата бу саҥа кытталлар бу олен көрдөрүүлэр атыһын орто үчүгэй. Эннигитигэр бу кэскиллээх оҕолор бу таҕыстыннар диэммит бу манна аҕаллыбыт бу. Мен бу бастакы сылбын дьарыктанабын. Быйыл дьаһаҕалаабытым оле тугумаҕа яхшы. Аха, онно бу быйыл саҕалаабытым, онно бастакы улахан күрэхтэһиигэ кытта сылдьар эбиккин дии. Хайдах эбитий бу соперниктара хайдах эбиттэр? Соперниктер күүстээхтэр. Онтон ата дьарыктаннахха үчүгэй буолуох курдук. Чурапчы хамаандатыттан 9 киһи киирэ анньыаҕа. Республика чөмпүйүөнэ, призера Чурапчы улууһун биир киэн туттар спортсмена, 2003 сыллаах төрүөх Рустам Парфенов атыттартан лаппа атан ыйааһыныгар бастыҥ көрдөрүүнү толордо. А категория тутум. 10 минута туруохтаат турдум, тоҕо оҥордум. Буламмын толордум аха. Оттон мин аҕам Парфенов Руслан Александрович диэн киниме гиирэнэн артына. Онтон киниттэн хайаан гира киирбитим мен. Кини киллэрэн онтон мен билин бүппүтэ кини артына. Көрө олорор буолуохтаах бит. Күрэх түмүгүнэн кыргыттарга 60 киилэҕэ Сайыына Кандинская Мэҥэ Хаҥалас, 60-тан үөһэ киилэҕэ Диана Петрова Таатта бастаан кыһыл көмүһү аҕаллылар. Уолаттарга 65 киилэҕэ Рустам Парфенов Чурапчы, 65 киилэттэн үөһэ Альберт Бояров Уус Алдан бастаан таҕыстылар. Билигин дьахталларга сытыы киирсилэр саҕаланнылар, күрэх сарсын эмиэ салҕаныа. Спорду сэҥээрэн көрөөччүлэр, ыалдьааччылар биһигинниин бииргэ буолуҥ. Юргиана Романова, Иван Слепцов, Геннадий Матвеев. Ити курдук гиирэ спордуттан биһиги сюжеты көрөн аастыбыт, онтон билигин биһиги хастардааҥҥа биэрэбитигэр ыалдьыттары көрсөбүт. Таатта улууһун командата бүгүн хастарда биһиэхэ ыалдьыттыыр. Ол курдук Таатта улууһун командатын гиирэ гиирэҕэ сүүмэрдим командатын халайааччыта Федор Павлов итиэннэ бу гиирэ спордугар 60 киилэттэн үөһэ ыйааһыҥҥа. Кыайыылааҕа Диана Петрова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Үтүө хастардына. Үтүө хастардына, Михаил. Оттон командаҕа туһунан бастаан билиһиннэриэххэ, оттон Таатта улууһуттан төһө буолан кэллигитий, айан уол хайдаҕай? Биһи Тааттаттан уопсайа 60 спортсмен, ону таһынан оттон тренердэр, халайааччылар буолан кэллибит. Суолбут испит оттон илин эҥэрдэ бары билэллэр хайдаҕын үчүгэйдээх даҕаны, куһаҕаннаах даҕаны, ол диэбэккэ оттон арааһынай кыракый кыһалҕалары көрсөммүт да буоллар иһин этэҥҥэ кэллибит. Бэт баайытык кэлэмин манна кырачаан ымыылар диэн оҕо уһуйааныгар түһэн ытабыт. Оттон ону түгэнин туһанан хата кырдьык олохтоохторго махтаныам этэ. Бэт баайытык бу ыалдьыттары көрсөн аһатан-иһэтэн хоннорон ыалдьытымсах Горнай улууһун дьонугар эргэтигэр Таатта улууһун дьонуттан барҕа махтал буоллун диэн этиэхпин баарабын. Петр Тен бу гиирэҕэ команда халаяччыта буоллаан дии. Эн төһө киһини кытынна бу спорт көрүҥэ кытыннара аҕаллын? Биһи сүүмэрдэмэ командабытыгар сэттэ киһи киирэн кэллэ. Тренербит Иннокентий Иванович Бояров билигин судьуйа быһыытынан үлэлиир. Ол иһин федерация быһаарыытынан миигин бу халаяччы быһыытынан аабыттара. Федерация салайааччыта Гаврил Гаврильевич Вырдылин диэн эмиэ кэлиэхтээх. Билигин айаҥҥа сылдьар. Вот икки оҕо кыргыттар, биир дьахтар, икки эр киһи уонна икки бэтэрээн эр киһи хастааптаах уонна кытта кэллибит. Ото дьэ сүүмэрдиргэ иһин биир олох уустук оҕус буолуохтаах. Гииринэн дьарыктанааччы уопсайынан Таатта улууһугар төһө элбэхтэрий? Гииринэн дьарыктанааччылар оттон иһин бааллар. Сылын ахсын биһиэхэ комплекснай спартакиада диэн нэһилиэктэр ыккардыларыгар буолар. Ол түмүгүнэн оттон күүстээх спортсменнар көстөн иһэллэр. Оттон бу күрэхтэһиигэ кэлиэх иннинэ бу оҕолор холобура бу Диана республикаҕа хастыһаны кыттан баран эмиэ миэстэлэһэн, айаанта бу бэйэтин көрдөрөн баран кэлбитэ, улахан сүүмэри ааһан. Оннуттан күрэхтэһии иннинэ сбор бөҕөтө буолбута, антах бэйэбитигэр Таатта улууһугар вот оннук курдук. Дьэ оннук. Диана өссө төгүл эйигин кыайыынан эҕэрдэлиибин. Уонуттан төһө уустугуй? Бу көрүҥүттэн биир кэрэҥ ардага хадара маннык аан маннай көрдөххө олох барстыбат көрүҥ курдук. Эн тоҕо бу гиирэнэн дьарыктан хаҕалаабыккын? Мин былаана бирде по-другому албыды. По-другому кэтэтеңге кэлбитим. Онно ол курдук дьарыктым. Гиирэнэн дьарыктаммытым уже икки сыл буолла. Быйыл Чурапчыга уолбут күрэххэ үһүс миэстэ буолбутум, онтон уже чемпионатка куоракка буолбукка бастакы миэстэ буолбутум. Онно биирдэ Манчаарыга бараҕын диэн эппиттэрэ. Онтон дыла дьарыктанабын. Ичэҕэс март ыйга буолбут чемпионат. Онтон дьарыктанабын уже. Холобур тугу ханыыр буолар эбити бу гиирэ спордунан дьарыктанар кэрэ аҥар дьэ бу бу таҕыстыҥ гиирэҥ иннигэр турар тугу токкуйдугунуй? Төһө очко оҥорорум эбитэ буоллар. Уонна типа уже бэлэмнээх кэлэҕин бу дии. Уонна бүгүн бэҕэһээ буолбут чемпионатка 130 оҥоруохтаатым. Уонна мин тоҕоон тоҕо оҥорбутум уонна бастаатым. Эҕэрдэлиибин онон. Онуттан чахчы даҕаныттан бу кыргыттаргыттан чахчы ыарахан көрүҥ диэн бэйэҥ этэҕин дуу, хобор иһин билин күөх экран нөҥүө көрө олорор дьон элбэх буоллахтар. Манныттан кэрэҥэрдэр аа чоо мин эми дьарыктан эхмэн эбит дии диэн санаабыт буоллаҕына ыарахана туохха хатары онуттан уопсайынан бэйэҥ хүбэлиэҥ этэ да кэрэҥэрдэр бу маннык көрүҥүнэн дьарыктаныҥ диэн. Хүбэлиэхпин өп. Ин дьарыктаннаххына үчүгэй. Чэпчэки буолар. Бастаан эрэ ыарахан, онтон уже чэпчээбитинэн барар. Ото бу күрэхтэһиигэ кыттан итиилэр кэллэхтэринэ хаддара кынаттанарым буолуо да? Оннук ол күрэхтэһиигэ кыттан кыттан истэххинэ уже эбии туох эрэ киирэн иһэр курдук өссө кыттыаххын баҕаран иһэн олох өссө өссө. Билигин Таманчаарыга кыайбычча Таманчаарыга уопсайынан кыттар спортсменнар барыта оттон кытынныҥ даҕаны ол аата аатыҥ история хаалан хаалар диэн. Онон бу гиирэнэн дигэ оттон бу үһүбэ биир спартакиадаҕа олох бэйэҥ ааккын чиҥник ылан киллэрэн кэбистэҕин дии. Оттон бэйэҥ кытта тохобу кытта кэлбит дьон төһө ситиһиилээхтик кытта сылдьалларый? Ну, үчүгэй буолла. Оттон бары бэлэмнээхтэр, бэлэмнээх кэлбиттэр. Үчүгэйдик кытталлар. Федор оттон сыаны баһарын буолар. Хайдах кыттан иһэҕит билигин? Таби куһаҕан оҕото кыттан иһэбит. Спортсменнар бэйэлэрин оттон төһө дьарыктаммыттарынан, төһө кыахтаахтарынан толору үлэлээтилэр. Оннуттан бүгүн өссө үс киһибит кыттыахтаах, ону кэтэһэбит хайдах буоларын. Үчүгэй, мин холобура дьоммуттан дуоһуйа сылдьабын диэххэ наада. Дьэ, оттон иһин биир спортсменнар ох курдук оҥостон бу хас эмэ сыл устатыттан бэлэмнэннилэр, оттон Диана олох эдэргэ 2 сыл буолла диэтин дьарыктаммытыҥ. Оттон ити курдук күүстээх дьаныар, дьарык түмүгүнэн оттон дьэ курдук кыайыылар кэлэллэр. Оттон аныгыскы ньулартан бу олох эрдэтинэ арыйан да эттэххэ кистээбэккэ эттэххэ оттон дьэ бу Манчаары ньуларын эһэбили мантан бу Горнай иһириттэн хомуйан дойдуутугар илдьэ барыахтааххыт. Оннук оттон бу манна бу быйылгы Манчаары оонньуутун сабыллыытыгар Горнай улууһуттан Таатта улууһугар араһа манык туттарыы буолара буолуо. Онтон биһиги 2025 сылга Ытык Таатта иһигэр бары быыппастар быччыҥнаах, кус быһый, ат бөҕө дьону дойдубутугар ыҥырабыт. Бука диэн кэлэҥҥит кыттын, күөн күрэскэ бэҕэтин көрдөрүн, мэтээллэгэтин, дойдугут аатын ааттатын диэн ыҥырабын. Олус үчүгэй. Ол оонньууларга дылы Дианабыт олох өссө уопутуран үлэтэргэ бүгүн тоҕуһун күн бэҕэһээ тоҕуһун тоҕустары астым диэтин дии. Бэйэҥ хобур хаамы элбэхтэ өрөспүтүн хаһай? Бэҕэһээ буолбукка тоҕуһун тоҕус Ол иннинэ күрэхтэһиигэ хобур түһэтэ? Хэттон бестен юут. Хэттон бес. Төчө итинник күрэхтэһииттэн күрэхтэһиигэ олох көрдөрүҥ үрдээн иһэрэбит, онтон ол хүбэ биэс сылга дылы өссө хаска тиийэ биллибэт. Онон Дианаҕа биһиги ситиһиилэри баҕарабыт, онтон Федор эмиэ Таатта сиригэр-уотугар, ытык сиригэр бу 2005 сылгыта күрэхтэһии эмиэ үрдүк таһымнаахтык ааһыаҕа диэн биһирэниэхпит. Хотугу многоборьеҕа күрэхтэһии салҕанар. Ол курдук, спортсменнар многоборье үһүс көрүҥэр маамыктаны быраҕыы күрэхтэстилэр. Кыттааччылар бэйэлэрэ үгэстээхтэр, күрэх түмүктэнэ илигинэ киэҥ эйгэҕэ тахса сатаабаттар. Бу көрүҥ кистэлэҥнэрин сиһилии Евгения Арианова билиһиннэрэр. Дьэ күндү доҕоттор, бүгүн хотугу многоборьеҕа маамыктаны бараҕы көрүҥэр күрэхтэһии буола турар. Биһиги оттон устар бөлөхпүт спортсменнарга мэһэйдээбэппит, кинилэри арылдьыппаппыт. Онон бүгүн дьэ биһи эһиэхэ бу маамыктаны быраҕыы мастер-классын көрдөрүөхпүт. Маамыкта буллаана бу аркан да дэнэр, маамыкта, чаут дэнэр. Урукку күрэхтэһиилэргэ бу тириинэн өрүллүбүт маамыкта буолар этэ уһуна. Маамыкта стандарта 30 метрэ. Бэҕэһээ киэһэ маркировканы ааспыттара, то есть отуттан уһун метрэлээх аркан күрэхтэһиигэ киирбэт. Онон бу тирии аркан диэн быраҕаллар уонна күрэхтэһиигэ бу билигин кэнники 2 сыл буолла уже бу искусственнай аркаҥҥа спортсменнар көһөн эрэллэр. Тоҕо диэтэр бу тирии арканы өрөгө үлэтэ үрдээх уустук уонна быдан хотон булунарга спортсмен ыларынарыгар үрдээх сыаналаах. Тириини булланы холобур үчүгэйдик харайыахха наада, үчүгэйдик арыылыахха наада, эһэ сыатынан эгиннэн биһэн постоянно маннык көрүстэ сылдьыахха наада. Бу уланы уже искусственный более боростой соҕус. Саха сиригэр өрүллүбүт үксэ рабочий и чисто табаҕар быраҕыллар диэн. Бу спортивнай тирии арканы улаана биһи Ямал тугуттан Ямаллартан уонна Ханты-Мансийскай уокуруктан хакастаан ылабыт. Спортивнай кинилэр именно бу иһинньигэс гына өрөллөр. 15 метртэн эр дьоннор уонна уолаттар быраҕаллар. радиустаах, маны холобур хаама сылдьаннар бэйэлэрэ тыал хайаттан үрэрин көрөннөр тыалы көмөлөһөннөрөн быраҕаллар. Кыргыттар уонна чүөчэлэр 11 метреттен быраҕа сылдьаллар. Манна холобур мен бу манна кылан бараммын быраҕабын. Эппитим курдук хас даҕаны техникалаах быраҕарга үс попытка бериллэр. Үс попыткаҕа ким төһө элбэхтэ киллэрбитинэн сыыһы харлы быраҕан бастакы попыткаҕа холобур. Уонна биир үчүгэй результаты көрүллэр. Три арканылабыт. Онна маны тутан баран бу примерно бу метр аңара курдук ылан бараммыт манна уже бу то бу арый туохтаах уустуктардаах холобур ылбыт киһи араманныгыттан холобур үөрэ үөрэ яга хуох киһи разылан барахпат холобур дии бу эриллэ сылдьар ону маны чөдүк көрөн бу маннык кольцо оҥоруохтаахпыт кольцо упуллаҕына бу кыра хүрбэччэ сантиметртан хаҕалаан арый улаатан иһиэхтээх кольцота маннык холобур ити искусственный аркааммытыгар буллаҕына аһары итии тукуйаас булан ити именно искусственный быт үчүгэйдээх да куһаҕаннаах да диэххэ сөп кыһыҥҥы диэн арахсар сааскы диэн арахсар именно бу температурнай условиятын үрдээх тоха пристаах оҕус аһары холобур күннээх эбитэ буоллар билигин манна интекебит били аһары сымнаах хаалан сүгүн арыллыбат итириибит буоллаҕына уже кыһын даҕаны бырайыахха сөп сайын даҕаны бырайыахха сөп маны булан илиитэ кэтэҕит бу булана тоҕо диэтэр уһуллуо уһуохтаах бырахтаххына эн быраҕан бааҥҥын табаҕын тутан туруохтаахын буолла допустим иһин бииритэн кэбиһэ суохтаах бу булана маны миэ билиибэр хаҥас илиигэр ытан кэбиһэҕин уонна маны быраҕабыт бу маны быраҕар кэмҥэр мантыкаан ыытан кэбиһэхтээх Эрэ доҕоттор билигин сарыы маамыктаннан харейы бараҕан көрүөҕүм. Республика бастыҥ сүүрүктэрэ саҥа стадион саҥа сүүрэр суолун сыаналаатылар. Чэпчэки атлетикаҕа күрэхтэһии өрүү да буоларын курдук тыҥааһыннаахтык ааһар. Бастыҥ сүүрүктэрбит Николай Копырин уонна Наталья Леонтьева хара маннайгыттан бэйэлэрин ааттаттылар. Сиһилии Иван Яковлев. Бүгүн Манчаары оонньууларын иккис күнэ. Бу күнтэн чэпчэки атлетикаҕа күрэхтэһиилэр саҕаланнылар. Ол курдук дьахталлар уонна эр дьон уһун дистанцияҕа күрэхтэспит эбит буоллахтарына, кыргыттар уонна уолаттар кылгас дистанцияҕа илин-кэлин түһүстүлэр. Күрэхтэһэ кэлбит спортсменнар бары кэриэтэ бу саҥа тутуллубут чыпчаал стадиоҥҥа тэлгэммит саҥа дорожка хаачыстыбатын итиэнэ үчүгэйдик тэлгэммитин бэлиэтээтилэр. Саҥа стадион Сунтаар быһыйыгар Наталья Леонтьеваҕа соргулаах буолан биэрдэ. Кини 5000 метр дистанцияҕа тэппит атаҕын кубулуппакка холкутук бастаан улууһугар маҥнайгы кыһыл көмүс мэтээли аҕалла. Дойду быһыйдарын кытта тэҥҥэ сырсар биир дойдулаахпыт Манчаары оонньууларыгар өрүү да үөрүү-көтүү аргыстаах кэлэбин диэн санаатын үллэһиннэ. Мин наар били российскай уровеньга кыттабын. Онон на напряжение, результат көрдүүллэр. Онтон манна кэллим, барыта праздник, дьон баҕарда маннык үөрэн-көтөн диэбит курдук, ол иһин оннук атмосфераҕа үүрэн наһаа үчүгэй. Просто бүгүҥҥү үүрүм диэмин просто кыайар эрэ курдук үүрдүм. Туох да били былаана суох диэбит курдук, ол иһин бүгүн бу үүрэмин ынырдык астынан турабын. Натальяны тилэх баттаһа 100 километр дистанцияҕа дойду чемпиона Уус Алдантан Изабелла Борисова кэллэ. Кини ордук уһун дистанцияҕа табыллан сүүрэр буолан, арый хаалан муҥур кыаҕынан сүүрбэтэ диэххэ сөп. Бастакы кыһыл көмүс Эр дьоннор, эр дьоннор. Оттон салгыы эр дьон 10 тыһыынча метрэҕэ илин-кэлин түһүстүлэр. Уопсайа сүүрбэттэн тахса кыттааччыттан Үөһээ Бүлүүгэ бастаабыт Дьокуускайтан Николай Копырины кытта Чурапчыттан Дмитрий Степанов, ону тэҥэ Маттан Роман Алексеев дистанция аҥарыттан атан, бастакы үс миэстэни кинилэр былдьастылар. Чувствовать, потому что спину уже дышит Алексеев Роман. Биэтэккэ Николай Копырин кырдьык уһун тыыннааҕын дакаастаан, барыларын кэннигэр хаалларан, биэтэги бастакытын атыллаата. На выигрыш хайатан бу туох погодный условиям буолан дии курдук барыта боро ол хадьар тыынарга ыараханы биллэрэр эбит уһунга оннук туох дии курдук тон барыта тактика барыта туох дии курдук бэйэм төбөбө барытын саҕалаан испитим биэс кэннэ таххаарыҥмытым дьоннорум хадьара бытаардаах таҕыс таҕыс дии сатаабыттартан аҕайах куруук үллээтим конечно бу өттүтэ тыаллаах буолан кырдык халайбыта халайбытым баар хаалыктар янаатам кэннибиттэн тутуһан испиттэрэ аспытым. Маны сэргэ ыччаттарга кылгас дистанцияҕа сүүмэрдиир түһүмэхтэр буоллулар. Оттон бүгүн 3 тыһыынча, 5000 итиэннэ 100 миэтэрэ дистанцияҕа эр дьон, дьахталлар бастыҥы быһаарыахтара. Манна Артур Бурцев, Михаил Жарин, Диана Даська курдук Саха сирин быһыйдара бастыыр иһин күөн көрсүөхтэрэ. Иван Яковлев, Геннадий Матвеев. Өсөлгө түһасытын күндү көрөөччү, биһиги хассардааҥы биэрибитигэр ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук билигин биһиги Чурапчы улууһун хамаандатын үрдүө халлы көрсөбүт. Кинилэр күн бэҕэһээ гиирэ спордугар көхтөөх кыттыыны ыллылар уонна олус үчүгэй ситиһиилэрдээхтэр. Ол курдук биһиги биэрибитигэр кыттыыны ыла кэллилэр Чурапчы улууһун хамаандатын тренердэрэ Семен Константинович Попов уонна Егор Леонидович Юргин. Уонна дьэ бу гиирэ өрө көтөҕүүгэ диэн болар буолла. Гиирэ өрө көтөҕүүгэ кыайыылаахтар ол курдук Рустам Парфенов уонна Алена Юргина үтүө хастарданнан. Ахаттан бастаан Семен Константинович таһалыахха уопсайынан бу Чурапчы улууһуттан төһө буолан кэллигити, айан суол хайдаҕай? Биһи уопсай Чурапчы улууһун командата спортсмен 60, а так представителлері он те оннуттан көрүҥнэр аайы биирдии тренер. Ол курдук Чурапчы улууһа тоҕус көрүҥҥэ бу Манчаары оонньуулары кыттар, 11 көрүҥтэн тоҕуска кыттар. Оннуктан 70 киһи уопсай ахсаана Чурапчы улууһун командата. Ол онтон хиги бу гиирэ спордугар чуолаан команданы халайан кэллигит. Биһи бу гиирэ спордугар тоҕус спортсмен кыттар, уонна биир тренер, уонна биһи бу олохтор уонна судействоҕа үлэлиибит. Онно кыттабыт. Ол курдуктан бүгүн биһи биэрибитигэр бу 65 киилэ ыйааһыҥҥа гиирэни өрөннига Рустам Парфенов кыайыылааҕа бар. Рустам, эйигин кыайыгынан эҕэрдэлиибит. Онтон дьэ бэйэҥ бу гиирэ спортuna дьарыктаммытын төһө ыраатта? Мин гиирэ спордунан ахсыс классын дьарыктаммытым. Онтон күн бүгүҥҥэ дылы. Ахсыс класстан дьоҥоту хас сыл ааста? Примерно 4-5. 4-5 сыл буолла. Туолата үгүс олох күрэхтэһиигэ кыттан кэллэҕин. Кыттан. Туох ирдэнэр дьэ бу гиирэ спордунан билигин бу эн курдук эмиэ дьэ эдэр ыччатта көрөҥнөрөннөр ок мин эмиэ гиирэ спордугар барарым да аныгыска Манчаарыга дьаһан аабыт буолуохтаахтар. Маныаха бу гиирэ спордунан дьарыктанар спортсмен киниттэн аан бастаан туох ирдэнэрий? Оттон киниттэн лана туох тиэхаабыттан Тулуур, дьулуур. Тулуур бо ти хаамай жер була. Тулуур таах бултаахын. Онтон дальше техникатын билиэхин наада. Онтон үккүс наһан жестко баарбат яны. Тобу биһиги биэрибитигэр бу оттон эмиэ гиирини өрөннига кыайыылаах эмиэ кэрэҥэр кэлэн ыалдьыттаабыта. Ол курдук биһиги өссө биир кэрэҥэр көстөбүт Алена Юргина үтүө хассарданан уонна эйигин бу 63 киилэттэн үөһэ ыйааһыҥҥа диэн кыайыылаах кыайыгынан эҕэрдэлиибин. Эн, Алена, бу гиирэнэн дьарыктаммытын төһө ыраатта? Мин бэйэм тохсус класстан дьарыктанабын, 2016 сылтан, эмиэ 4-5 сыл буолла. Туох ыарахаттардаай? Дон холоо чэпчэки доо гиирэн. Ыарахан баҕа буоллаҕа. Дьарыкка бэйэн олох характергын кытта киирсэҕин диэбит курдук. Аха. То диэххэ хэби. Киирэнэн дьарыктанарга ыарахаттар диэн эти 24 киилэҕэ көстөххүнэ олох ыарахан. Баста мин 16 киилэттэн хаҕалаатаҕым дии. Оҕолорго кыттар бар, онтон билин уже 24-тээҕинэн кыттабын. Ыарахаттар бааллар аха. Оттон хаһан эмит ол аан бастан хаҕалыргар мин кэрэҥ арбынынан бу гиирэ миэнэ буотах диэн биир күн ола утуйан хаалыаххын баҕарбытын да. Дьарыкка барыах оннугар. Тон хороҕор хин тостон лабын, но бэйэм характербын кытта киирсэйим буллаая. Дьарыктаныахха наада. Онну кэнники эмиэ бастыахпын баҕарабын, инде курдук буллаая. Онну курдук мотивация баара. Ото ким халайын бедде хобор бу гиирэ спордугар бардын хобо көрүгэр элбэхтиһин тенниска хаджахын хөбөтө хүүрэ хаджар булан это остуол ньутур хаджаңа то бу гиирэни өрө анньан жарыктанарга яха ким хүбэлээтэ? Мин аҕам тренерим буолар. Миигин дьарыктаан таһаарбыта, бииргэ төрөөбүт убайбын эмиэ дьарыктаабыта, эмиэ гиревик этэ. Вот. Дьэ отчоно аҕатыттан ыытар буоллахпыт. Тоҕоттомуйан кыыскын эмискэ лагын дьолох бу хаам өттөтөргөрлө олох чэпчэкитэ хуох көрүҥ буоллар гиирэн өрөнни диэн. Туох анаттан эбэтэр эм бу олох оҕон көрөр даҕаны ок кыыһым эмиэ олох гиирэни быраҕаттыы хыдьыыһы диэн хыналаатын. Кыыһым оттон Алена кыра даҕаттан характерыгар да баар этэ. Ол ону төрөппүттэр көрөн үөрэтэн. Олоххо уонна үтэтии буолар, тулуурдаах буоларга үөрэттэн, иитэ такайан таһаардахпыт. Ол эмиэ оттон ийэбитигэр махтал буолар барыта. Кэрэҥ аракытта кини үчүгдүк кэпсэтэр буолар. Биир тылы булсаллар. Тугунна Тутуну дьиэ кэргэннэн иһин биир көрүҥҥэ бара сырыттаххыт дии. Бара сылдьабыт. Оттону ити кинигэҕэ эмиэ такыбытынан көрдөххөттөн кыыһым, уолум 96 сыллаах билигин этэр эмиэ эдэр ыал аҥа дьиэ уот тэринэ сылдьар киһи баар. Леонид диэн. Оттон барытын гиирэ суодуна сөбүлээн бэйэм даҕаны мачараларга хас да төгүллэ кыттыбытым. Республика чемпионаттары, кубоктарыгар Миһитилээхтик кыттыбытым, чемпионнаан да сылдьыбытым, кыайыы да хомолтотун билэ сылдьыбытым. Уонна Россияҕа икки төгүллээх призербут ветераннарга, Бурятияҕа 218 сыллаахха уонна Курскайга 214 сыллаахха. Тэн уонна үрдүк үөрэҕи билиини биэрбит Чурапчытааҕы институппутугар махтал. Икки үрдүк үөрэхтээхпит, это именно бу киирэ суорда хайыннарарга үлэлэһэр дьыбыт. Оттон Егор Леонидович хадара киһиттэн иһиттаан оттон чахчыттан оҕолоргун да барытын бу гиирэҕэ халайбыт киһи миһэнэх бар сиэннэр да кэллэхтэринэ бары ол гиирэннэр китэһдьэр буолаллара була. Бу хата дьаноттон чахчыдан оттон бу Чурапчы спортивнай оскуолата дьонтон аар-хаарга аатырар оскуола буолар биллэн турар. Маныхаттан билигин бу гиирэ спордун хайыннарыыга Чурапчы улууһугар төһө улахан болҕомто ууруллары уонна условия барыта баарда. Дьэ, гиирэ спордун сайдарыгар биһиэхэ холобур условия бар. Биһи Дүшшэ иһинэн үлэлиир штатка үлэлиир тренердэр буолабыт иккиэн бу Егор Леонидовичтин. Ону би икки штат көрүллэн турар биһи холобура Чурапчы улууһугар. Ото төһөл бохоҕо дьарыктанары? Холобура миэхэ олох чисто тугунан спортивный өттүнэн уончоҕо уонна ти кыра оҕолор бааллар холобура. Онуттан ол оҕолорун основной билигин билигин аан бастаан ОПП курдук оҥоробут, дьарыктыыбыт. Ол кэнниттэн дьэ онтон дьэ сыыйа-баайа гиирээ киллэрэн иһэбит. Торустаам, аан бастаан бу кыайыны хайа баар киһиэхэттэн бу хас биирдии ситиһиигин аан бастаан үлэсэр киһилээн буолу. Ол дьэ бу гиирэни өранньыга арай бэйэҥ ааккын иһиттиҥ, Рустам Парфенов кыайда диэтилэр. Аан бастаан кимиэхэ биллэрдиҥ? Тоҕо бу тренериҥ химбир аттыгар дьибитэ буолуо, онтон атын кимиэхэ биллэрдиҥ? Онтон атын аҕабар хайаабытым аҕам эмиэ гиирэнэн дьарыктанар этэ, Манчаарыга эмиэ кыттан хайаан тон аҕабар эмиэ махтанар этэ. Хаһыс Манчаарыганы бу? Бастакы. Аан бастакы. Ол үчүгэй дьүтэн аан бастакы Манчаарыттан Аленаҕа эмиэ бастакы буолуо да? Аха, онтон аан бастакы Манчаарыттан оттон хитиһи кынаттаммыт дьоннор биллэн турар оттон бу курдук оттон хүбэ биирис спартакиада историятыгар бэйэҕэ тааккытын олох чиҥник хаалардаххыт оттон инники спартакиадага олох этэргэ дылы хаарды хааман кэлэр буоллаххыт оттон аныгыскы 2005 сыллааҕы биһиэнэ тааттаҕа буолар эһигиттэн олус чугас дии онон аһаа онуттан биллэн турар сүүмэрдээһиҥҥэ ааһарга бу хобор оҕолору талаттыырга кытаанах сүүмэр буолуохтаах оттон спортивнай оскуолада дьарыктанааччы оҕолоргут элбэхтэр маныхаттан Төһө күүстээх дьэ нууччалыы эттэххэ конкуренция буолла? Билигин оттон республика үрдүнэн күүстээх командалар элбэхтэр. Билигин олох күн аайы баал, очко хомуйсуута аахсыы буола турар. Оттон бу бүгүн бүгүн тугунан оттон түмүкпүт таккыаҕа. Уонна ыарахан айааннарбытын биллиэхтэрэ. Хаамай быһаарылааҕы оттон ыарахан айааттар. Ким бастыыра, ким хомолтоно билэрэ. Дойдубут дьоно бэйэ спортсменгытын кыттыыларгытыр ыалдьан успуорка ситиһиилэри баҕарын, оттон успуорт туһунан тоттон чурапчы буоллаҕай. Ол ити курдук. Спорт ол аата Чурапчы диэн этиннэн бүгүн биһиги Ыалдьыттабытын кытта сүгүн түмүктүүбүт. Эһиэхэ кэлэн ыччатаабытыгар махтал уонна инникитин ситиһиилэри. Билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Биһиги хастардааҥы биэрэбитин салгыыбыт. Ол курдук, төрүт многоборьеҕа спортсменнар үс төгүл үс мас тардыһыы, тутум эргиир, эр дьон хапсаҕайга, дьахталлар халбас харатыгар итиэннэ 200 миэтэрэни сүүрүүгэ күрэхтэһиэхтэрэ. Тутум эргиир түһүлгэтиттэн сиһилии Алексей Семенов билиһиннэрэр. Время! Время бүттэ! Тутум эргииригэр биир сыыһа-халты хамсаныыны оҥоруоҥ, тута сылдьар маһыҥ уонна олуйсар олугун эйигин бырастыы гыммат, бэл диэтэр республика рекордсмена, урукку оонньууларга хэттуон биирдэ тутум эргийбит Алексей Уваровскай бу сырыыга кыһыылаахтык кыайтарыыны сурунна. Уваровскай Алексей итиэттэн алдьархайдаах рекордсмен. Бэйэтин кайбакка хайаата ди. Инник туттуу баар бөҕө буолла. Улахан улахан туох буолла ди. Уваровскай улахан спортсмен буолла. Итинник дьоннор сыыһа тутталлар. Психологически буоллаачы. Саха төрүт дьарыктарыгар иккис күрэхтэһии күнэ саҕаланна. Бүгүн тутум эргиирэ. Манна хэттон киилэ яһаҥҥа диэри хүрбэ үс, хэттон киилэттэн үөһээ яһаҥҥа 19, онтон ыччаттарга хүрбэ үс, дьахталарга 17 уонна кыргыттарга 13 күрэхтэһээччи кыттыаҕа. Кыратык быһаарар буоллахына, бу помостка киирбит күрэхтэһээччи тута сылдьар маһын аллараа олуктан араарыа суохтаах уонна эргиэр кэмигэр сиһин илиитин таарыйар түгэнигэр очкону аахпаттар уонна эбэтэр уһулан кэбиһиэхтэрин сөп. Хас биирдии күрэхтэһээччигэ иккилии мүнүүтэ бэриллэр. Это скотч тиба. Скотчтан бар халтырелер oldu. Так, Йонас алтауны бар, айымнын. Ити курдук хотторуу хомолтотун билбиттэр биллэн турар араас өрүттэри көрдүүллэрэ чахчы, ол эрэн ханнык баҕарар күрэхтэһиигэ буруйдаах спортсмен буолар. Хэттон киилэ ыйааһыҥҥа диэри Леонид Филиппов помостка тахсыар диэри Намтан сылдьар бөҕөс Сергей Гоголев 62-тэ тутум эргиэн инники күөҥҥэ испитэ. Маныаха Леонид 2 мүнүүтэ иһигэр утарсылаһааччытын биир очконнан сабырыйан, кыайыыны хармааныгар уктубут кэриэтэ буолта. Официальный рекорд буоллаҕына хэттон биир. Дыгын рекорда хэттон. Онон хин чугаһаттылар. Аны тоҕолорго эмиэ официальный рекорд пока курулла илик. Аны билин бу Манчаары оонньуутугар улахан күрэхтэһиинэн кини фиксацияланыыга рекорд быһыытынан. Уопсайынан хэттон киилэ яһаҥҥа диэри бары кэриэтэ тэҥ баайылаахтарын уопуттаах тренердэр, спортсменнэр бэлиэтииллэр. Онон ким ис туруга төһө бөҕөтө эмиэ бу сырыга таайда. Киһи били кыаҕа ис кыаҕа бу элбэх булаайы. Ону били хорох эдэр ыччат кыайын ону туоммат булаайы. Ону инник кымньыылаан биэрдэххэ уолаттар арыллаллар диэххэ. Уонна оттон дьарыкка ону элбэхтэ үлэлиибит. Дьарыкка билин урук буола хынньана хынньана эргитэр. Билин буола хынньаннын эрэ уже үрдүк көрдөрүүнү көрдөрбөккүн. Ол иһин билин хынньаммакка тохтообокко биир темпаны олох 2 мүнүүтэ толору эргиэн. Онтон хэттон киилэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга Дыгын оонньууларын лидердэрэ бары муһуннулар. Холобура бу ыйааһыҥҥа аҥардас үс бөҕөс Николай Маттананов, Артем Варданян, Павел Друзнянов бары биир тэҥ 60 очкону суруннулар. Бу түгэҥҥэ инники тахсыбыт Николай Маттанановка кыайыыны биэрдилэр. Бастакыбын алтоҥҥа тиийдим, алтонна киирдим. Чүч алтон биир буоластан алтон. Так, şu настройка şu, онна шүйдүк разминкалынан до конца бардыт. Төһө даҕаны билигин атаҕа истибэтэр ис кыахпын санаабын ситистим диэн Уус Алдан спортсмена Никита Андреев тутум эргииргэ барыларын хаалларан 64-тэ эргийдэ. Рекордум бу 63-тэ. 63 Таманна лишка лишка оноҕоробун кэбидим. Булаан толорбуттан жестко үөрөбүн диэххэ наада. Тонна сэниэ быстарынан, физиология быстарынан ыарахан. Эгиддэхэ виде билээн диэхэ. Онон хэттуон киилэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга үс иһигэр Никита Новгородов бастакы, иккис Иннокентий Колесов, үсүһү Амматтан Борис Сдвижков ылла. Сүрдээх тыҥааһыннаах киирсиини ыччаттар көрдөрдүлэр. Барыта хүрбэ үс кыттааччы тутум эргийдэ. Хас биирдии тахсыбыт бөҕөс бииртэн биир күрэх көрдөрүүтүн тупсаран истилэр. Бүтэһиккэ диэри ким бастыыра билибэккэ турда. Мен тең оҥору оттабаллар. Ол киирэр турар биир ол кэбээ ол. Оны көрөм. Сэрэбэйинэн Сунтаар спортсмена инники сылдьар буолан 59-та эргиэн эрэллээхтик бастыыр сибикэлээҕэ. Ол эрэн саамай бүтэһиккэ кэбээһиттэн сылдьар Артем Дьяконов тахсан бүтэһик сөкүүндэтигэр диэри эрийсэн улахан дьон көрдөрүүтүн 62-тэ тутум эргийдэ. Национальнай многоборьетыгар тутум эргиир күрэҕэр уолаттарга Время. Бүтэһик участник Артем Дьяконов, Кэбээйи улууһун представителэ. Кини буллаҕына кыһын биоһон алтан оҥорбута. Ичи эрчиллии күүһэ. Ичи мээнэ кэлбэт. Ичи 60 алтан уже результат ичи туох улахан эрчиллииттэн кэлэр. Ол кини объем бөҕөнү оҥорбута онтуга биэрдэ результаттын үлэбит түмүгэр. Онон национальнай многоборье иккис түһүмэҕин түмүгүнэн биллэр бөҕөстөртөн Николай Матананов инники күөҥҥэ иһэр. Кини кэнниттэн Егор Филиппов уонна Артем Варданян тилэх баттаһар. Салгыы сарсын сарсыарда 9 чаастан хапсаҕай уонна күнүс 2 чаастан халбас харата күрэхтэр ыытыллыахтара. Ону барытын күөх экран эбэтэр НБК Саха YouTube каналыгар киирэн подпискаланан бараҥҥыт ханна баҕар сылдьан көрүөххүтүн сөп. Алексей Семенов, Георгий Григорьев. Манчаары оонньуулара Саха сирин спортсменнарыгар ураты суолталаах күрэхтэһиинэн буолар. Ол курдук саха норуота үйэттэн үйэҕэ илдьэ кэлбит оонньууларын тарҕатыыга, сайыннарыыга туһуланар. Онтон төрүт оонньуулары дьон-сэргэ кэрэхсээн, биһирээн көрөр, кыайыылаахтар ааттара уостан уоска бэриллэн, кэрэ кэпсээн буолан историяҕа хаалар. Ол курдук ким атаҕар ордук кыанарын быһаарсар улахан күрэстэһиилээх, сурахтаах, ааттаах-суоллаах атах оонньууларыгар барыта 28 хамаанда быйылгы спартакиада кыттыылааҕынан буолла. Онтон кылыы, ыстаҥа, куобах ити курдук үс көрүҥнээх күөн күрэс саастарынан биэс бөлөххө арахсан ыытыллар. Категорияларбыт буолаҕа мужчины, женщины, юноши, девушки уонна ветераны, мужчины ветераны буолар. Бастакы күн биһиэхэ уже буолан бүттэ. Бастакы күммүт кылыы буолла. Атах оонньуутугар результат эбиллэ турар. Сылтан сыл аайы күрэхтэһииттэн күрэхтэһии аайы рекорд бөҕөтө оҥоһуллан иһэр. Ол аата атах оонньуута хайдан аҕай эрэр буоллаҕа дии. Намнар ынырыгын таҕыстылар диэххэ сөп. Уонна горнайдар үчүгэй буоллулар, олох составтара ынырык күүстээх буолбут. Чурапчылар үчүгэйдэр, Мэҥэ Хаҥаластар үчүгэйдэр. Бүлүүлэр куһаҕан оһохтук иһэллэр. Уонна Суфу хамаандата дьэ бу Манчаарыга олох лаппа инники иһдьэр диэн бэлиэтии көрүөхпүн баарабын. Спорт маастара Валерия Олесова Манчаары оонньууларын саҥа рекордун олохтоото. 25 миэтэрэ 36-ны кылыйан тус рекордун тупсарда. Дьарык үчүгэй, настарыанньа бойобуой диир Хаҥалас хамаандатын кыттыылааҕа, күрэхтэһии кыргыттарга кыайыылааҕа Валерия Олесова. Бэйэм рекордум кылыыга 24 78 метра этэ. Атаҕа ньуутунан бартынан дьарыктанабын, легкая атлетикаҕа место начым, икки хионнарааччыгар дьарыктанан саҕалаабытым үчүгэйдик. Бэлэм үчүгэй, настрой үчүгэй. Главный соперник это я сама. Бэйэм хас күрэхтэһии бэйэм рекордун ситиэхтээхпин, бэйэм личный рекорд буолуохтаах. Это будет означать, что дьарык планынан баран иһэр, онно сайдыы бар. До конца киисиэхпин баарабын. Ол кэнниттэн үчүгэйдик тренердиэхпин баарабын, билигин ЯПК-ҕа тренергэ үөрэнэ сылдьабын. Оҕо эрдэҕиттэн атах оонньуутунан дьарыктанар Суотту ыччата Ньургун Сокольников бүгүн тус рекордун олохтоото. 46 миэтэрэ 7 сантиметры кылыйан эр дьоҥҥо иккис көрдөрүүнү ситистэ, онон өр сыллаах дьаныардаах үлэ үтүө түмүктээх буолла. Манчаарыга бу мин бастакы кыттыым буолар. Дьээдьилэргэ бэйэм атах оонньуутунан бэһис класстан дьарыктанабын утумнаахтык. Сылы уһа бэлэмнэхпит уже сылы уһа үлэлээбит түмүктүүр үлэбитин манна көрдөрөбүт. Соҕуруу сборга Таджикистаҥҥа бараһдьыыппыт. Күстээх дьарыктар буолбуттара бу ол онтукабытын дакаастыыр үлэ. Кыттааччыларым үчүгэйдэр булай. Конкуренция олус күстээх. Барыта үчүгэй маастар уолаттар, рекордсменнар. 35 тэриттэн үөһэ саастаах бэтэрээннэргэ отучча кынаттаах кылыыһыт көрсөр. Кинилэр ортолоругар Манчаары оонньууларын хас да төгүллээх рекордсмена Сергей Кривошапкин эмиэ баар. Бүгүн кылыы хэтэ тускасынабыт. Ата бэлэм үчүгэй. Бэлэмнии барыта. Ата эдэрдэр көрдөххө олох көрдөрүүлэр олох улахан хайдыбыттар аҕай үчүгэй. Оттон мин бэйэм көрүнүм кылыы дьигинэн. Онно дьэ настройкамнан кэллим. Онно үчүгэй сыныртым наада. Бу алтыс манчаарым буолар. Бастакы манчаарым Ытык Күөлгэ 99 кыттыбытым. Ол кэнниттэн кыттыбакка бу сылдьабын. Бу крайний манчаарым буолар буолуо. Уже бүтэбин кытта. Бүгүн кылыы түмүктэннэ, салгыы спортсменнар ыстаҥаҕа илин-кэлин түсүһүөхтэрэ, күрэхтэһиини куобах көрүҥэ түмүктүөҕэ. Онтон үс көрүҥ түмүгүнэн муҥутуур кыайыылаах атах оонньуутун федерацията туруорбут Лада массыына хаһаайынынан буолуоҕа. Ити курдук урукку бастыҥ ситиһиилэр куоһарыллан, ыстаныы биирдиилээн көрүҥнэригэр быйылгы Манчаары 21-ис оонньууларыгар саҥа ааттар күөрэйэн тахсыахтара. Александра Хабытчарова, Арсен Степанов. Хүрбэ биирис үйэ, сүбэ биирис сыл, хүрбэ биирис Манчаары оонньууларыгар биллэн турар саҥа куропатка диэн көрүҥ баар. Ол, ол курдук өбүгэ хаҕаттан сахалар булка сылдьар үтүө үгэстээхпит, онон биһиэхэ ытыы күрэҕэ өрүү даҕаны үрдүк таһымҥа ааһар. Саҥа көрүн туох атыннааҕын, ханнык улуустар кытталларын, кимнээх инники иһэллэрин Дьулус Иванов көрдө иһиттэ. Куропатка диэн күрэх чахчы даҕаны үрдүк таһымҥа турар. Манна хамаанданнан кытталлар. Үстүү буолан сүүрэллэр. Старт онто бэриллэр сүүрэллэр, кэлэллэр, тобуктарыгар олорон эрэн ыталлар. Онтон ким эрдэ бүппүт хамаанда төптөрү сүүрэн кэлэн истиэнэҕэ аны мынатын төптөрү тиийэн туран эрэн ыталлар. Күрэхтэһиигэ Саха Республикатын Булдьаннан ытыыга федерациятын толорооччу дириэктэрэ Булдьаннан ытыы көрүҥэ сайдыытыгар иккис тыыны киллэрбит бойобуой дьайыылар кыттыылааҕа Россия пограничнай сулууспатын подполковнига, билигин Булдьаннан ытыыга тренердыыр Иван Гурьев күрэхтэһиини иилээн-саҕалаан сүрүн судьуйаннан үлэлээтэ. Роспотребнадзор ирдэбилинэн киириигэ эт-сиин температуратын кээмэйдээһин, сууйуу-сотуу итиэннэ мааскалаах сылдьыы кытаанахтык тутуһулунна. Хахарин судьялар бэйэлэрэ толкуйдаабыт көрүҥнэрэ. Үчүгэй бу аныгы установка айыллыбыта үчүгэй Поляков Павел айбыта. Бу Куропатка диэн көрүҥ аан бастаан киирдэ. Сүрдээх үчүгэй көрүҥ. Көхтөөх, азартаах дьоннор олох үчүгэйдик ылыналлар. Бу сүрдээх маассабай көрүҥ. Холобур, белка диэн көрүҥҥэ тэрээһин өттүнэн иһин элбэх үбү игин эрэ эбит буоллаҕына бу уонна олох боростуой худурга хаанан киирэн үчүгэй баадык кыттыахха сөп. Ону киһи бэлэмэ эрэ быһаарар. Онон туга көрөргө көрөргө били наглядный барыта көстөн турар, таптахтарына уот умайан турар, ону сүрдээх туох көрөөччүлэргэ да сэргэх уонна кыттааччыларга даҕаны сүрдээх азартнай буолар. Ону дуэль курдук бэйэ-бэйэҕин кытта көрөн туран киирсэҕин үчүгэй. 28 команда уонтан тахса кыттааччы кыайыыга эрэллээхтэр. Уус Алдан улууһа жеребьевка түмүгүнэн тохсуһунан кытыннылар. Бэйэбит тохпутун хайабатыбыт. Мүнүүтэ төрдүн биэһинэн, биэһинэн эчэллиигэ бүтэрэр этибит. Билигин 2 мүнүүтэ 2 мүнүүтэ 9 четилер да хайдахта. Бүтэрэмистибит сыл хоро кулаханнык. То кылы бэчиллен эчиллен бараммыт. Хайдара боростан хостуттубут диэн ханалыбыт. Туох тиибэтэ диэниҥ Оту бу атмосфера атын була манна. Манчаара ньута диэн манчаара ньута киһи долгуйар ыһыы-хаһыы антах бэйэбитигэр залга чиллэр кыды буолбатах туох арычча атмосферата халгына. Икки күн устата ыытыллыбыт булдьаннан ытыы күрэхтэһии икки көрүҥэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун алта киһиттэн састааптаах сүүмэрдэммит хамаандата ситиһиилээхтик кытынна. Спортсменнар хүрбэ биирис төгүлүн Манчаары оонньууларын спартакиадатын чөмпүйүөннэринэн буоллулар. Күрэхтэһии Куропатка диэн иккис көрүҥэр бэтэрээннэргэ Иван Никифоров, эр дьоҥҥо Архип Скрябин, оҕолорго Айталина Колесова састааптаах команда 119 сыалай 73 бириэмэлээх бастаатылар. Дьулус Иванов, Семен Афанасьев. Өсөтүк үтүө хасатынан күндү көрөөччүлэрбит биһиги хассыардааҥы биэрбитигэр ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук бүгүҥҥү биэрбитигэр биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандатын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ылыахтара. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандатын булчунун тыга тренерэ Александр Гаврильевич Сидоров уонна бу көрүҥҥэ Бел КПС диэн көрүҥҥэ үһүс миэстэлээх призер Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандатын спортсмена Клавдия Владимировна Тихонова үтүө хассыарданан. Тутун дьэ маҥнай то хамаандаларбытын билиһиннэриэххэ төһө буолан кэлбиппитин оттон биһиги кистээбэккэ эттэххэ биһи оло биир дьиэнэн олоробут эһигини кытары төһө буолан кэллигити айан буол хайдаҕай Тэ Мэҥэ Хаҥалас хамаандата уопсайа 60 спортсмен, 10 тренер буолан кэллибит. Буулдьа тыытыгар биһи толору хамаандалаах кэлбиппит. Алта спортсмен уонна биир бэйэм тренербин. Так, уопсайынан буулдьа тыыта икки көрүҥтэн тутулук буолар. Белка көрүҥэ иллэрээ күн буолбута. Так, онно биһи команданан иккис буолбуппут. Бу Клавдия Владимировна үһүс буолбута, мин уолум Гаврил үһүс буолбута, биир кыспыт төрдүс, уопсай команда иккиспит. Так. Клавдия Владимировна, дьэ кыттыы хайдах өттүнэн иһин биир дьэ олох этэргэ дылы уот ортотунан аастаҕын дии тыҥааһыннаах киирсии маныаха оттон дьэ атын утарсааччыгын хайдах сыаналаатыҥ бэйэҥ? Мин бэйэм оттон бу төрдүс манчаарым. 2009 сыллаахтан Бүлүүттэн ытыы киирбитэ, ол, ол тухарыттан кыттабын. Ото быһырыыга тыҥааһыннаах, араас ото быһыы майгы буолан ааста. Ото бэйэбинэн наһаа оттон үчүгэйдик ыттым диэбэппин. Иһин биир туох барыта туохтаах буоллаа диэбэт, барыта идеально буолбат. Бэйэм максимально үлэлээбэтим диэн. Ото бэйэҕэр олох кытаанах сыана быһаҕын буолла. Кытаанах бөҕө буоллаа дии, оттон спортсмен киһи оннук буоллаа дии. Кыраҕа тоҕо иһин быһыдьабыт буоллаа дии баччааҥҥын үтүөт манчаары тухары диэн. Ото бу бу көрүҥ булдьанан ытыы диэн көрүҥ киириэҕиттэн ол аата Клавдия Владимировна кытта сылдьаҕын. Билигин оттон уопсанан булдьанан ытыы спордун билигин бу бэлэмнэнэргитигэр миһэнэх бар олоҕу уустуктара аасып буолуохтааххыт. Төһө уустук этэ бэлэмнэнэргэ? Устук баа улаайы. Тан бу этэргэ мин 2007 сылтан будьа ытыытынан дьарыктанабын. Ити эппитерлы 2009-тан Манчаары хаҕаламмыта. Ити тухары уонта тахха сылы быһа чэбиһи тиирэ оһох кэллибит. Ону буллаана бу кыһын биһиэхэ үчүгэй баҕайы ити Манчаарылаах ыйын сок диэн Майаҕа туох баар дии. Спорткомплекс. Ол ону быһан үчүгэй баҕайы тиир оҥорон биэрдилэр. Ону биһи улууспут баһылыгар Николай Прокопьевичка, Мирон Анатольевичка махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Ол иһин буолла быйыл кыһын наһаа үчүгэйдик бэлэмнэннибит, туох да проблема суох. Бу хайырга уонна оннук же оттон результат биэрдибит диэхнэбит. Ата хыспап буолахпына эһиэхэ Манчаары ньура бүтэһигин 2005 сыллаахха буолбута. Ол ата ол чорга сылдьан көрбүт спортивный комплекс чуобин уларыйан онно эһиги саҥаарыгар бааргыт. Оччолорго стадион да үлэлии турар, ол комплекс да барыта баар. Олус үчүгэй. Оттон дьэ бу булдьанан ытыы Белка ПС диэн көрүҥүн этэр буоллахха уонна бу күн бэҕэһээ буолан ааспыт Куропатка диэн хаан көрүҥ киирдэ. Кинилэр бэйэлэриттэн туох уратылаахтарый? Ураты бөҕөлөөхтөр. Биэнэр булаттан туох винтовканнан таан туох спортивнайынан. Хеп олорон сытан уонна туран эрэн. Отут ытыы. Хеп онтон Куропатка киэнэ буолла скоростной боростуойду өйдөөтөхө биатлоҥҥа майгынныр. Ото кылгас кэм иһигэр сүүрэн кэлэн ытыы буоллаҕа да бите хайдах? Ата 5 метрэ сүүрэн кэлэн ытыылаах бастаан тобуктаан олорон ытаҕын, онтон 5 метрин эмиэ сүүрэн кэлэн туран эрэ ытаҕын. Уонна үс киһи команда 15 мишени адьатыылы ыта турар. Төһөтө баҕарар ытар. Винтовката була переломка, аны боростой винтов. Онон көрөргө үрдээх интэриэһинэй, динамичнай киһи үрдээн ыалдьар. Маарын мин хүрээм вообще тохтуу ыспыта ыалдьаммын. А так бүгүн үчүгэй баайтык кытынныбыт. Бэҕээ бэҕээ. Так туохпут тан аан бастакынан бастакы паараҕа биһи сүүрбүппүт. Ол бириэмэбитин ким да иһиппэтэ, онон бастакы миэстэ буоллубут. Дьэ, олус үчүгэйтэн. Оччотугар ылата ол төһөтө баарыталар боччон итиннэ тугунан быһаараллар инне кыйылаҕа? Бириэмэтинэн быһаараллар. Ким төһө түргэнник ыппытынан, онон бириэмэтинэн быһаараллар. Дьэ, онтон хин бири атын көрүннэргэ метен бэйэҕит эһитин кытта кэлбит доҕотторго да тастарга дьэ спортсменнар эмиэ бу күннэргэ күүстээх киирсиилэр буолуохтаахтар. Онон биллэн турар быйылгы күрэхтэһиибит онлайн форматынан ааһар. Онон мэһэнэхпэр билэ этэллэр ди мэҥэлэр өрүү хайа үрдүгэр диэн. Онон оттон бэйэҕит биир дойдулаахтар кытта ыҥырыы ороххутун сөп. Аатын мэҥэлэр хайа үрдүгэр кырдьык кытын ситиһиини баҕарабын. Та уонна оннук да буолуо диэн эрэллээхпит. Туону биир дойдулаахтар иһин биир өйөбүллэрэ эһиэхэ наада буолуо бу күннэргэ. Оннук бөҕө буллаа дии. Ото бу хүрбэ биирис манчаары дии. Бу хүрбэ манчаары тухары 10 төгүл Мэҥэ Хаҥалас бастаабыт. Онон дьэ ол ситиһии кэлэрин туһугар диэн барыларыгар. Биһиги эһиэхэ эмиэ эһигини эрэддэммит Мэҥэ Хаҥас хамаандатыгар эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиэттэн бу бүгүн бу олох кыайыы болуоссатыттан олох чугас турабыт. Оттон бу кыайыы болуоссатыгар биллэрин курдук күн ахсын кыайыылаахтары чиэстиэхтэр. Онтон үгүстүк көрсүөхпүт диэн эрэнэбит. Бүгүн киэһэ чаастан Бэрдьигэстээх ипподромугар ат сүүрдүүтүгэр күрэхтэһии буолуоҕа. Бу күрэхтэһиини биһиги Саха телевидениетинэн быһа эпииргэ көрүөхпүт. Оттон төһө сылгы кыттарын, хантан кэлбиттэрин уонна бэлэмнэнии хайдах бара турарын сиһилии Дая Барашкова билиһиннэрэр. Ат сүүрдүүтэ Манчаары оонньууларын программатын биир сүрүн көрүҥүнэн буолар. Бэрдьигэстээх ипподрома бары ирдэбиллэргэ сөп түбэһэр гына саҥардыллан, тупсаран оҥоһулунна. Быйылгы Манчаары оонньууларыгар уопсайа 11 хамаанда мандатнай комиссияны ааста. Билигин алта хамаанда кэлэн аттарын ойутан көрө сылдьар, биэс хамаанда айаннаан иһэр. Бэлэмнэнии үлэтэ барбытараатта. Оттон 11 хамаанда киирбит нэһэбээстээн уопсайа биһиги боксабыт 10 эрэ төбөҕө барар. Онон бу биирдии дистанцияны иккилии түһүмэҕин ыытар былааннаахпыт. Ол аата түөрт сүүрдүүбүт иккилии сүүрүүгэ хайдар. Аҕыс сүүрүү буолар уонна биир дистанциябыт ороттол аты уһуллубутунан 10 сылгы барар. 2 400 метрэҕэ. Онтубутугар оттон бары 10 команда барыта киирэ биирдэ сүүрүөхтэрэ. Уонна оттон бэлэмнэнии үлэтигэр хаһаамын улахан сүрүн боппуруоспут дорожка боппуруоһа этэ. Оттон быһаардыбыт билигин күн аайы баран улуу сылдьаллар. Бүгүн жеребьевка кэнтэн программа оҥороммут, уопсайынан туох кыһалҕалар баалларын барытын быһаараммыт, хассын сэттэ чааска сүүрүүбүтүн ыытыахпыт диэн былааннаан олоробут. Бардылы! Аттар түстүлэр, бастакынан сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда Ньурбаттан Делленджер. Таби Уһунтаар командата биир толору хастааптаах кэллибит. Манчаары бес дистанция бэһинэригэр аттаахпыт. Иллэрээ күн айаннаан кэлбиппит. Таһин дорожка үчүгэй нормальный, үүрүөххэ сөп бо. Онно Манчаарыга мин бастакы кыттыым. Таһин үүрэрэнибит, аттара нормальныйдар. Пока билигин икки аттаахпыт. Бүгүн киэһэ үс аппыт кэлиэҕэ. Ол тренербыт, руководительбит уонна бэрэссэдээтэлбит кэлиэхтээх таатталыым кини. Бу дорожка буллаҕына атын дорожкалардааҕар ипподромнаттааҕар уратыта диэн аннараа көнөҕө уҥургу көнөҕө сыыйа тахыылаах онно оннук же түһүүлээх то ну ол диэки таһысабыт буоллай онно бэлэмнээхпит дорожка көрдөрүө. Манчаары оонньуутугар Саха сирин маастар жокейдара бары кытталлара күүтүллэр. Ол курдук араас сылга Ил Дархан бирииһин кыайбыт сүрдээччилэр Егор Оконешников, Анатолий Куличкин, Виталий Петров уонна да атыттар. Биһи билэммит этэҥҥэ барда. Төһө даҕаны ити АГАТУ салалтата туорайдаспытын иһин сөптөөх ыыттыбыт, үлэни ыыттыбыт. Онтон биэс ат кыттар заявка быһыытынан. Ол курдук былырыын улуус салалта өйөөн икки боруода алгыны Краснодартан албыппыт. Уонна маннаҕа дөрөтөргө бэйэбит ылкылардаахпыт. Уонна Тамалакаантан Савинов Александр Семенович сахаата сүүтүк диэн үүрэр. Онон бу ааспыт нэдиэлэни устата бары мустаммыт үөһэ Үөһэ Бүлүү хамаандата бииргэ түмсэн куоракка үлэлээтибит. Аттарбыт сөптөөх үлэни бардылар. Тренербыт Иннокентий Иванов этэринэн аттар бэлэмнэр. Онтон үлэ бөҕө барбыт. Биһи онно туох Федерация конного спорта республика буоламмыт ыам ыйын саҥата кэлэн көрбүппүт. Онно бу сүүрбэ түөрт уйалаах конюшня баар этэ. Бу трибуналар бааллар, онно дорожка суох этэ. Пандык баар этэ. Онно барытыгар биһиэптээх маннык үлэлэр бараллар диэн эппиппитин бу Горнай улууһун салалтата тэрийэр комиссия үлэлээннэр бу хаҥа уйалары туппуттар. Оттон в принципе үчүгэй барыта үчүгэй баа туох стар машина ити түһэргэ трап мин оҥорбуттар бэйэлэрин өттүлэрин инициативаларынан ити оҥорбут маастарга биһи улахан махталбытын тиэрдэбит. Дорожканы көрдөххө үс хатын кэнниттэн лаппа үчүгэй. Онон өссө үчүгэйдик туохтаан уу ыстаран биэрэллэрэ буоллар эбии эбии туох тиһаныахпыт бары биир условия баарбыт, бары биир условия турабыт, бары биир дорожка үүрэбит, онон ким күүстээх, ким бэлэмнээх ол кыйдын. Уонна туох да травмата, эчэйиитэ суох, барыта чиэһинэй көсүүгэ барыта сүүрүү барын баҕарабын диирбэ. От ыйын тоҕус күнүгэр Манчаары программатын чэрчитинэн биэс сүүрүү ыытыллар. Бу күн аттарбыт 1600, 2400, 3200 уонна 4800 дистанцияларга илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Сүүрүүнү саха көрдөрөр иһитинэр хампаанньа быһа эфирынан көрдөрүөҕэ. Быйылгы Ил Дархан бирииһин кыайыылааҕа Мэйни Кёнинг Чурапчы хамаандатын чиэһин көмүскүөхтээх. Онон 2400 миэтэрэҕэ сүүрүү интэриэһинэй буолара күүтүллэр. Дая Барашкова, Павел Пахомов. Саха телевидениетын кытары өрүү бииргэ буолуҥ, Манчаары ойууларын кыттааччыларын кытары эмиэ бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын. Уонна көрөөччүбүтүгэр санатабын, эһиги биһиги кыттааччыларбытын өйөөҥҥүт, Манчаары оонньууларыгар бииргэ уонна болельщики игр Манчаары 2021 диэн хэштег бэлэтээҥҥит социальнай ситимҥэ бэйэҕит хаартыскаларгытын таһаарыҥ. Биһиги эһи хаартыскаларгытын киэҥ эйгэҕэ көрдөрүөхпүт. Көрсүөххэ диэри!